Maga-partner ang Department of Health sa mga eksperto sa UP sa pag-analyze ng datos angot sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa virtual forum, ginpayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere ang UP experts na maghahatag sa rekomendasyon sa gobyerno may kaangtanan sa pandemic. Sulod kay Verriere, sa karon ginatrabaho sa DOH ang Data Sharing Agreement upod ang UP experts. Sanday Institute of Mathematics Assistant Professor Guido David kag Department of Political Science Assistant Professor Ranjit Singh Rai ang nagapatigan sa forecast angot sa paglaptas ng COVID-19 cases para sa policy making. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabungod posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Yari na ang solusyon, Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panlinaw sa atong colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw, sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibo nga resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga may mga bukol-bukol bala sa aton nga lawas, sis man kung tumor, hindi ina pagpadugaya, hindi pagpabayi para nga hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Sunok sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sila dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang ato nga panguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita sa espasyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negro sa Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman nga balita international, ginpandaman sa North Korea ang Estados Unidos nga hindi magpasilabot sa nagaluntag nga inaway nila sa South Korea. Sunod kay Kwon Jong-gun, Director General sa Department of U.S. Affairs, nga dapat na nga maghipos ang Estados Unidos kung hindi luyag sila nga mapektuhan sa nagahilapit nga eleksyon. Ini ang reaksyon sa North Korea sa pagkadismaya sa Estados Unidos sang ginkakas sa North Korea ang komunikasyon nila sa South Korea. Madumduman nga nanginhugot ang pag-abyanay sa Estados Unidos kag South Korea sa dinmayara sang 28,500 ka mga soldado sang US ang yara sa mga pungsod agod protektahan ang Seoul. Sa aton balita naman sa patag sa pagnegosyo, sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 24 sentimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 6 sentimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 48 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, plano sa karon ni Chris Aquino action boy ni Chrissy nga mag-eskwela sa action boy sang political science. Kay hambal Ano mabugada? wala man. Kag maghimo sa mga documentary films. Kay Ano kay bala mga political science? Sao mahimo documentary film? maghimo sang documentary films kag mag-eskwela pagid political science. Dua. Did you get that? Dua. Yes. So did you get that? I get it. I got Good. it. So, Got it. ginbulgarin action boy, matapos nagpanawagan bala iya mga fans nga magbalik na siya sa showbiz. Tinatawagan namin si Chris na muna. Ay, hindi ba na muna? Very literal na yun, Oh. ya. Kumbaga sa mga comments lang mula siya post sa Instagram, nga pwede ka daw nahidlaw na sila gulo sa tingog ni Chris, di ba? Alam mo yun. Mga siya daan magambal. So sad talaga po. So sad talaga po ay nangyari sa akin. Di ba na-lockdown siya sa dito siya nag-spend siya lockdown sa Lingane. The beach to, Panlil, Nalipad. Sa Polillo Island, hindi. Hindi sa action boy, basta nalipad ko kundi nag-stay si Chris Aquino. Kay daw gin-welcome, gid siya isang mayor, kay nag-donate siya mga bugas. Kaya daw friend niya to ang tagiya sa Yes. So, ang action boy, hambal niya, mas nami gid ko nga mag-eskwela gid siya kuno anay para damo siya kuno mabalaan bala action boy. Okay. So, amo nang iya nga iya subong nga goal action boy. May si Chris no ka may goal siya gyapon. Ikaw Kaya yung may si goal Juan ka. Mary si Errol Spence sa sports. Sige. Ginpangalanan ni welterweight champion Errol Spence Jr. si Senator Manny Pacquiao bilang isa sa iya mga realistic goals para sa masunod na 3 ni kahampang sa iya pagbalik sa boxing. Madumduman halos sa katuig nga nagpahuway si Spence pagkatapos nga madrahig sa isa ka aksidente sa tuong Oktubre. Sunod kay Spence, magluwas kay Pacquiao, target niya man ang iban pa mga bigatin nga mga ngalan sa 147 pounds division nga santay Danny Garcia kag Terence Crawford. Sa nakaligay ni September sang maagaw sang IBF title holder nga si Spence ang WBC belt halin kay Sean Porter paagi sa split decision. Samtang si Pacquiao ang perde naman niya si Keith Thurman sa Hulyo 2019 para makuha ang WBA Super Welterweight title. Isa si Spence sa mga potensyal nga makainkontro ni Pacquiao apang ginpahayag ni top rank CEO Bob Arum nga interesado ang fighting senator sa isa ka mega bout bato kay Crawford nga may uyat karon sang WBO nga paha. Balita espesyal!
energy! Action boy, kag sa aton yung mga ka-action. Kay Independence Day, subong. Oo. Ikaw Ibang 122, Action boy. Ang Bacolod, may celebration na sa yes. Bungaga, kay na, no? Dira sa may Bacolod Public Plaza. Bisan paano, nairaos din. Nakapatigayon, yapon Napatigayon man, oo. Correct. Kaya ang gathering nga daan daw hindi pwede, no? So, paano natigayon nga ginadumdum ang ining aton ika 122nd Independence Day celebration. Correct, sang Pilipinas. By the way, Action Boy, si Chris Aquino gali sa Puerto Galera, siya gali Puerto sa iyang Galera. lockdown. Gin-search ko gidya para ato ka bongga. Sige. So, ang ato May niya bali, kamukit na ito, gali? wala kami kita ay. Kaya wala ko yung naabtan lockdown. Nakapuli ko yan. Nakabalik ko diya. Antes nag-lockdown. Correct? Correct. Perfect. Sige. So, ato nga balita, Special Action Boy. Ang may angot inisubong sa araw Independence ng, Day. yes. Kagitingan. Oo, kagitingan. Oo. So, ini bala Action Boy, ang mga ginadumilian bala sa paggamit sa aton nga flag. No, balo or kahit ang balanta na dapat ang parte sa bandera, sa flag, kasi simbolo na sa aton bilang Pilipino. Yes, oo. So, dapat kabalo kita kung ano ang ginadilian si ni Action Boy. Correct. Dapat Aware kabalo kita. Oo, Oo. kung anong paggamit, anong ginadilian, anong hindi pwede. Yes, Kaya correct. nga, tikwa na siya mo, disrespect na Oo, sa aton nga flag. Sa aton nga. Ang pag ano lang gali, Action Boy, ang pag kung magkabati kita blas ang lupang hinirang naton, tapos kung hindi kita magtindog nga may flag, do ka wala ta naga-respect. Pag magtindog kita kag super holds up. Kung may flag. Kung may Pero flag. kung wala, okay lang nga mag Kung may flag, hindi na kinanglan nga magbutang sang kamot sa dugan sa iban. pwede man nga gatindog. Hindi na kinanglan magbutang sang kamot Ano sa dugan. Oo, manambal ko. Kaya may kagapamati. Kaya concentrate ko di bisa. Hindi na kinanglan magbutang sa imo dugan sang kamot Kamot nimo mo, kon wala flag. Ang ginapatukar ang lupang hinirang. Oo. So kung wala flag sa dugan sa iban. Sige, hagid boy Duran. Naman ako na late kagina. Dugan sa iba. Siling ko gid. So, Action Boy, ang mga ginadilian or prohibited acts, Action Boy. Sa idalom ni sang House Bill number 5224. Or Republic Act na revised siguro. Flag and Heraldic Code. Code na siya. Code na niya sa Action Boy. So, una, ginadilian sa aton flag gali Action Boy, ang nga mahigkuan. Oo. Ginadilian, gina siya Action Boy. Kaya do wala ka nagapakita sang respect. Basta yung lagi naguguyod. Hindi Hindi na pwede. Hindi na siya Hindi sa pwede may guan, hindi mo na sa pwede nga guntingon, hindi mo sa sige pwede niyo mo gisiyon. trapo bala sa lamisa na. Kaya mo do ka Filipino, kagid pati trapo sa lamisa mo flag na. Hindi na pwede. Hindi na siya pwede. Kaya do ga Hindi mo na pwede siya, hindi mo man sa pwede may mga tuwalya. Hindi na. Hindi sa dapat may guan ang flag. So, magina siya, isa sa mga ginadilian. Kaya, mind you, mga ka-action natin, hindi ginahambalan, ang ginadilian na. Ginadilian. Pwede ka na makuha na, pwede ka na May mga kaso may na, mga Action kaso Boy. na sa, kag may mga penalties na siya, ha? Hindi siya lahog-lahog. So, hindi siya joke, so dapat mamatigid sila. And then, ikadua Action Boy, hindi siya pwede gamiton bilang mantil. Naman siya, na to trapo pa to, mas Subong mantel na ganyan. naman. Kaya ba siya mo na gani, bala ka, makasulod ka sa balay nga do ka Filipino. Ano gid sila ya, grabe gid ang ilang sa culture, bala. Pinoy gisi inyo diyan, Oo, no? nga pati- Pati bantel nyo flag. Philippine flag. Philippine flag. So, hindi na Pwede siya. na siguro yan ang imo nga mantel ya do tricolors pero hindi ya sila nga daw may Iya, gid siya ka- may mga may sun star. gida kag may mga Oo, stars na, kag oo. hindi na pwede. So, hindi na siya pwede Action Boy. And then next, hindi pa gid siya pwede Action Boy nga kung may mga painting or mga picture nyo dra bala nga ginpatapik sa inyo nga Dingding, wall. oo. Oo. Tapos ara sa dalom ang flag Hindi na butang, pwede. hindi na siya gali pwede Correct, Action oo. Boy. Okay. Oo. Although hindi naman na makadtuan sa aton mga otoridad ipang check isa-isa inyong balay kung may painting dito sa idalom may flag. Pero naka-respect na lang bala Action Boy sa Oo. aton yung Pero actually, hindi siya Philippine pwede. flag. Oo, hindi siya pwede. Hindi na siya pwede. Pwede ka magyapon na makasuhan ba? May Yes. may naka-intindi bla? Oo, na. Basi bala ang imo nga lasapir sa lomda buta mong flag. Hindi pa gina siya pwede, Action Boy. Kay painting, Action Boy, mo isa ka painting.
Basi bilang imo picture pag graduation mo, tapos may Philippine flags dalom, hindi na pwede. Oh, hindi na pwede, Action Boy. Cancel na siya. Ang inyo nga wedding picture, hindi na pwede. Kaya butang mo na imo nga frame da sa babaw, tapos may Kaya ba, flags dalom. military mo ba na or ano da, butangan mo sang flag sa dalong. Hindi pwede. Hindi na siya Sa babaw, pwede. giginalan ng flag. Yes. And then next, Action Boy, hindi man pwede, Action Boy, ang paggamit sang flag sa mga bar, clubs, casino, mga okay. cockpits. Hindi na pwede, Action Boy. Bulangan. Oo, bulangan. Siyempre, nagabulang na ka mo, malupang hinira. May ano pa blana, may program pa na. Subot sila, Antes, kaya daw, tonti ako nga kadtumang ko sa kung gisa sa Bulangan. Daway mo kung kabati nga pagsugod, daw nagapapansang awit, anay mo, daway pa mo. Daway pa na, daway mo na. Ano to siya? Gabi na gina, very formal na Action Boy. We are about to start our cockfighting. And may I request everyone to please rise for the Philippine... Why? Why, Action Boy? Why na, yeah. Kaya ginadilian na siya. Kaya illegal na, ay meron man legal ang pag-ano nila. Pero kaya hindi Hindi, legal yan nga bulang. Oo. Pero why kaya daw, ay asa ka muna. Ay, gid eh. Let us all rise for the Philippine National Anthem. Ilagay ang kanang diba kamay Oo. sa kanang dibdib. Do sports naman. Sa kaliwang dibdib, gali na ginabutang. Kaliwa. Kalain ko rin kana. Nakabudlay ko, Action Boy. Amo ning kaliwa, no? Aring kanan. Ang kaliwa Sure? mo na. Ang wala, bla. Kaliwa. Doon hindi ako balo. So, next, Action Boy, ginadilian mo ni siya nga, ihimo mo siya bala daw necklace nga may flag, bala nga ano. Kaya ginadilian man siya. pendant na flag, ya? Oo, Hindi pwede. hindi siya pwede. Kaya ginadilian man siya, Action Boy, nga himoon bilang costume. O suksokon mo. Pero may mga nakita, natanin, no? Sa mga doon din na sa pwede, guro. Hindi ba lang nga daw Hindi, mo, wala- the gown? Oo, mga costume, basta mga din nakabata, costume. Action Boy. Fashion accessory, gali ang right term. Sa mga necklace na mga kulintas na. Hindi pwede yung flag. Hindi na siya pwede, Action Pero Boy. mga pin, guro, pwede na sa mga pin na yan. Hindi mo na fashion yung pin mo. But lang. Hindi mo Wala na man yan, din mga pin nakabutang. bala ng flag. Kita ko na iban, may mga May flag. ara, mga okay na yan. politiko. Di ba Kaya hindi mo na saya fashion accessory. Fashion, kaya bala nga. Correct. Gado ginakulintas mo. Ginakulintas mo. Na earrings mo. Hindi Na siya flag. pwede. Oo. Nakulbaan ko na action ni Den ko din iya nga earrings. Dali ko sa sari. Basi bla may blakad may flag. Tikibot ko na Ang bala ko yan, sa nga likod. Den, hindi na pwede. Hindi na pwede. hindi pwede. Kaya basta yung makibot na may gaabang na di sa likod. Pao na siya gali after newscast. Kasi kasi may amo na sabi. Correct. Kasi ka na sok-sok sa basang earrings bala nga may flag bla. Ara gad dulo tamo at sigo ko tanong. Na. Kaya ginahulat na siya gali. Kalay. Kaya kisada, hindi mabangbang ang mga earrings na siya. Hindi ka pa maipay. Gid siya, Action Boy. Hindi ka pa nawag. Gid dalidi. Di ba? Kaya mo gina mga earrings na siya nila. So hindi pwede. Hindi na Hindi siya sa pwede may mo nga uniform. Hindi, Action Boy. Kasi mag-uniform ka dabla nga may flag bala ang flag bala ya ang kuan din sa pwede. Yes, correct. Kaya otherwise isa ka na. Kung gusto mo. Kung gusto Basi mo, kung Action Boy. basi kung nagasok-sok ka bala sa Philippine flag bala kay ikaw ang kuan pasaka dabla to. pasaka sa Kasi baba. half mast ka pa tayo. Kabit-kabit. So, next, Action Boy, hindi man siya pwede nga ibutang sa mga merchandise, bla, like baso, hindi gali na pwede. Sa aton, yung mga okay. pinggan. Sa mga cup, sa mga kuan na mugs, no? Oo, hindi siya gali pwede, Action Boy. So, now we know. And then, ang last, Action Boy, hindi man siya pwede ibutang sa mga advertisement bala. Na hindi na siya pwede, Action Boy, nga may mga flag kung may advertisement kada tapos may mga flag kada iya sa Philippines, hindi na siya gali pwede, Action Boy. Okay. Yes, posible ka makasuhan. Kaya wala ka gid makita no nga may amo na no nga may mga Ads. advertisement bala nga kuan nga may flag no why? Hindi na siya pwede, Action Boy. Okay, so mala na, Action Boy. Inaya sa Action Boy. ginadilian na yan, no? Sa ginadilian. Actually, may ara paggamit para sa kung paano ginagamit lang ang flag bala nga ng half mast, kung may patay, may mga patay na mga Kag kung paano ang pagpilo, ang proper pagpilo. ganyan, Ako sa kad ko na yan kay sa una, ako na permi ang na-assign magpilo ko napon bala mag-flag retreat. Grabe na. Sa una yung kadaan niya, may eskwela kasi elementary, may flag retreat na kada hapon mo. Yes. Kaya ako na mo nagpilo, asya ko na sa nagapilo sang flag. Tika baloy ko na magpilo sang flag. May proper way of folding na siya mo. Ay, kasagad si Action Boy na. Kag Sige. ang flag kung sa babaw ang blue, time of peace, kung time of war, red. Wala ang babaw. Kung mag-vertical ang mga pag-display sang flag, ang tuo, blue, ang red, Wala, or sa red. wala. Amo na sa may mga proper use na sa flag. Kaya mga
simbolo niya na Action Boy, ang apat na ka rays ng sun, symbolizes na siya sang Apat. apat ng walo ka mga Walo ka mga probinsya na. Yes, Oo. una nga probinsya sa Pilipinas. Nga napagkagaway sa... Sa mga Espanyol. Correct, oo. So, ang Ang siya tatlo Action ka Boy. stars na damo ng Luz Biminda, Yes. Luzon, Visayas, Mindanao, represents the Correct. 3 islands of the Philippines. Ay, Perfect. perte ko na sa una sa flag. Oh, ikaw Because na I eh. love my flag. Boy, love my flag. Oo. Very good. Action Boy nga ginalove mong flag. Tapos ang blue is peace, ang red is... Pero may lang- Pero ang red actually hindi lang kumar, kundi bravery man. Ang mga siya Action Boy. Ang red, pagkamakabayan at kagitingan Action Boy. bravery. So, ang blue, kapayapaan, katotohanan, at katarungan. Ang white, Pagkapantay-pantay. Peace. Anong paginaanan? peace. Nagkabalo ko na iya kung sino naghimo na. Sino? Kanta ito Dragon Silio. Yes. Kaalam, gidya ka Action Boy. Ka-very sagad. May lang, Sa Hong Kong pa nang inobra. ha? Sa Hong Kong pa nang inobra. Oo. Sige, Ano okay? na yung hambal ni Action John? Ano ka na? For official use lang ang any form of bearing sang flag design. Gani. Okay, Action John. Thank you, Action John Diaz. Yes. Minamang ko Even athletes, Action Boy, hindi pwede. Thank you, Action John. Ang na? Even athletes. Athletes? Hindi pwede pwede uniform. kung ano, Hindi pwede sila nga. Aware mo na. Ito, no? Para ba sang mga Olympians natin, nga represent sang Philippines, pwede sila kadala sang flag. Hindi nila pwede masuksok. Yes, correct. Hindi nga masuksok nga. Again, thank you, Action Eden. And John. John. Si John May yan, nagsaka di ganun. one time sa akon nga. Ari si John Lloyd. John, Si John Lloyd Diaz? John Lord. Lord John. Ari si Lord John Diaz. Kado artista mo na sa doon. Lord John Diaz, John Lloyd. Si John Lloyd, yan ang artista. Gimako siya ko si Lord John Diaz. Kado artista mo na siya. Hindi reporter nyo natin. Hindi ko yung si John. Kinanad ko nga John Diaz. Umuhay Lord John. Hindi okay na. Sige, okay na. Good morning sa kay Ma'am S. Good morning kuno sa iya nga estudyante nga very thoughtful. Si Vanessa Mayo, bala to sa Minnesota. Kahapon kami na-action din. Taga Minnesota, USA, bala. Tige na tamyaw. Sa estudyante kali ni si Vanessa Mayo. Good morning man kay Edgar Santander. Dira sa Barangay Sumbag. Kay Nene. Okay, sige. Sa akong Facebook friends, Action Boy, nga nag-aupod subong sa akong nga watch party. Kay Bob Skila para San Mantalaba Senior, good morning. Mary Grace Surot. Kay Nang Shalin Abiero, Jean Fuentes. Kay sa akong mamang Christine Villanueva, Roquero. Kay Sir Basti Gerhen. Katita ko ni Tavera. Tito Johnny Montserrat. Happy morning. And of course, Action Boy, sa XRM Bikers Club Negros kag Davao Chapter 16th anniversary nila subong. Oy, congrats. Tekadungan sa Independence Day, Independence Action Day, Boy. Congrats and happy anniversary. Maninay Bingbing La Chica, good morning. Dito sa Action Radio na di siya, no? Yes. Si Maninay Bingbing. Kay Kap, Imelda Hamelo Baugo Anga, Ma'am Belinet Celis Involtorio, morning agaman. Sa kay Rose Wenner, Remia Garcia, good morning. Kay Josephine Murillo Civil, Nene Fe Campaniel, kay Basilio Dominador Artificio III. Sa akong bayaw gali, happy birthday man kay Joji Lim. Dira sa La Carlota, happy sige. birthday. Happy birthday. May you have more birthdays to come. Good health. Good health. God bless. you. Kay Action Boy, kay Raymond Sagal, Alarcon Sagal Jr., nagapamati sila subong sa dinis lagani man. I think wala na kabutang. Basta good morning. Thank you so much. Sa kay Julius, good morning man. Sa aton nga Facebook Live, wala mo sila gin, Kay Gani man. Hindi makita. Kita Queenie Joyce Sapine, kay Eduardo Labayan Jr., na N.A. Lingaya man siya. Happy anniversary kino sa Bacolod. Hindi. Hindi ito Bacolod, Independence Day pa lang. Ang Bacolod dyan sa Kwan pa. Sila yung Action Boy. Oo. Charter anniversary. Ang Bacolod dyan sa June 18 pa. June 18. June 18, Okay. So, next week, wala naman klase ni sa June 18. Wala naman Kaya wala opisina. klase. Wala opisina. Wala opisina. Sige. Kaya iba na lang na, hindi ko makita. Oh, sorry. Good. Pero Wala good morning. Thank you so much sa ilang paupod sa atong subong nga Action Boy. Kaya happy birthday gali kay Jeanette Delino. Kahapon ging greet sa namon. Subong gali birthday niya. Okay. Sige. Happy birthday, Jeanette. Sa tanan niya may birthday, Action Boy. Happy birthday. Standby naman ka-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon na ang inyo naman ng news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company.
Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,